Өксөкүлээх Өлөксөй Ойуун түүлэ поэмата дьоппуон тылынан саҥарда. Саппор университетын проректора, дьоппуон бөдөҥ учуонайа Дзюнити Судзуки саха литературатын төрүттээччи Өксөкүлээх улахан айымньытын тылбаастаата. Кулаковскай институтун бүгүҥҥү ситиитин Олег Колесов билистэ. Күн бэҕэһээ айар тыл аҕата Өксөкүлээх Өлөксөй айымньыларын маҥнайгы туома күн сирин көрдө. Бу кинигэҕэ урут тахсыбыт айымньылары таһынан эбии суруйуулар, ырытыылар, чинчийиилэр киирдилэр. Кинигэ ааҕааччы киэҥ араҥатыгар анаммыт. Хаҥа хоһоонноро киирбиттэрэ. Уонна урук хаһан даҕаны Өксөкүлээх Өлөксөйчө хоһооно диэмэтэх курдук били посвящение диэн анал хоһооннор Новгородовка анал хоһоонун Василий Фомич Артамоновка диэн анал хоһооннорун диэн киллэртээбиппит. Өссө биир үөрүүлээх сонунан улуу бөлүһүөк Ойуун түүлэ дьоппуон тылынан тылбаастанан Сааппар университет сурунаалыгар бэчээттэммитэ буолла. Саха интеллигенциятыгар илдьитэ 100 сылыгар анаан Москваҕа улахан конференция буолан турардаах. Онно аан дойдуттан тылы үөрэтэр учуонайдар түмсүбүттэрэ. Онуоха дьоппуон бөдөҥ Русоведа Саппоро университет проректора Дзюнити Судзуки Колковскай гений гениальный анаарааччы диэнтэн атыннык аттаабакка, олус хайҕаан, сөҕөн-махтайан туран дакылаат оҥорбута, ойуун түүлү тылбаастыыр санаалааҕын биллэрбитэ. Великая национальная идея всех народов диэн. Киһиэхэ тиийди боростуойдук хуруйбут эппиттен ол онтуката буоллаҕына бу идея спасения народа диэн. Судзуки тэринэн саха интеллигенциятыгар илдьэтэ дьоппуон тылынан тылбаастаммыта интернет ситимигэр киирэ сылдьар. Ол эрэн хаһан ким тылбаастаабыта биллибэт. Былыргыттан да саха дьоно дьоппуон омугу кытта ситимнээхтэрэ. Онон бу тылбаас урукку сыһыны бөҕөргөтөн биэрдэ. Бэлиэтиир буоллахха, ойуун түүлэ нуучча тылыттан атын омук тылыгар бастакытын тылбаастанна. Судзуки олус кичэллээхтик үлэлиирин хас биирдии тылга болҕомтотун уурарын Людмила Рясовна бэлиэтиир. Айыы диэн тугун, ханнык кылаабынай айыы хаамай үрдүк үрүҥ аар тойон туһунан биир күннээх эппиэтим холобур 25 страница буолбут. Бэйэм көрүм бара үлэлии олороҥун киһи үлэлии дьэн аахпаккын даҕаны толкуйдаабаккын даҕаны толорутун ааһан киниэхэ доступнай гына кини өйдүүрүгэр доступнай гына өссө хуруйуоххун наада. Өксөкүлээх Өлөксөй ойуун түүлэ айымньытыгар бэйэтэ суруйарын курдук дьонуһа хоҥуохтаах дьоппуон омуктар бэйэлэрин тылларынан ойуун түүлүн тылбаастаабыттара улахан суолталаах. Мантан салгыы Саппоро университет проректора Дзюнити Судзуки аны Өксөкүлээх Өлөксөй хас биирдии айымньытын дьоппуон тылыгар тылбаастыыр баҕалаах. Олег Колесов, Дьур Березкин, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.